Si tuviste que pagar una reparación del daño a causa de una falsa denuncia interpuesta por tu pareja, sé que es difícil, sé que es doloroso y que es injusto, pero si ese es el monto por el cual te puedes quitar a esa persona de tu vida, velo como una ganga, porque es una ganga lo que vas a dar en dinero para quitarte del camino definitivamente a esa persona. Así es de que mucha fe, mucha fuerza mental y también espiritual. Ánimo.